balak laṣer neɣ wiyaḍ ad d-inin. Cfiɣ nekkini mi mecṭuḥeɣ. Teẓram irkelli, akken ma tellam teẓram imawlan zeyyren fell-aneɣ. Nettḥemmil ad nruḥ ad truḥeḍ ar jeddi-m, ar jida-m. Imawlan-nneɣ qqaren-aɣ-d asmi mecṭuḥit akka am kenwi weɛren yid-neɣ. Mi arraw n warraw-nsen ḥemmlen-ten. Sɛan tamuɣli nniḍen, meqqrit. Akken mi tzeɛf fell-i yemma, ttḥemmil ad ruḥeɣ ar jida nekkini. Ah, amzun-it lḥal. Jida amek i txeddem? Jida Faḍma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, yemma-s n baba. Ad wen-d-iniɣ qbel asefru-is, umbeɛd ad wen-d-ḥkiɣ. D ayagi cfiɣ si, axaṭer ur t-uriɣ ara. Teqqar-as, nettat d taburayt, le nom de famille. Teqqar-as, a taburayt a Faḍma, a tucbiḥt di lḥara, mi d-tekcem tarwa-m, yuɣ lmeṣbaḥ di lḥara. Azul, azul fell-awen. Non, j'ai pas d'iPad. Ah, j'ai pas d'iPad. Bon, premièrement, azul fell-awen, Lwennas. Nekki cfiɣ-d, yeɛni, akken tfuk lgirra, nruḥ ar Lezzayer, donc di 63 armi d asmi tettwaṭṭfeɣ. Ah oui. Mi d asmi tettwaṭṭfeɣ, donc Lezzayer i d-gmiɣ et tout ça. Sauf que imi d-kkreɣ di tmurt, lgirra teṭṭef-iyi di tmurt et tout ça, donc j'ai assisté à des choses. Et puis donc tamurt teqqim-iyi quand même deg uqerru, teqqim-iyi deg wul-iw. Ttruḥuɣ ɣer tmurt souvent. Alors, ɛmumti, que j'adore et tout ça, kul ma ruḥeɣ sɛiɣ taxxamt-iw et tout ça et tout ça. Timucuha, ttruḥuɣ parce que j'aime ça. Imi ara qqimeɣ, imi ara ruḥeɣ ɣer ɛemti, ad tt-idker Rebbi s lxir. Timeddiyin, effectivement, timeddiyin i xeddmen timucuha. I wacu? D'abord i warrac. I warrac, ma d agla, par exemple, pour les aider à dormir. Tagi d yiwet, bac ad d-yas yiḍes et tout ça, pour les tranquilliser, comme vous voyez, arrac deg uzal, la lumière, ur gganen ara. Alors, tamacahut, c'est un petit peu les plonger dans une histoire, bac ad trekdem. Et puis, di ṭṭlam, yeɛni, timucuha, généralement, il y a toujours un côté où la peur est là. Awaɣzen, et cetera. Dɣa arrac, ils sont là, et autour du lkanun et tout ça. Voilà, lkanun, c'est le symbole de la lumière, la chaleur et tout ça. Donc, je pense que c'est cet esprit-là qui fait que timucuha deg yiḍ i qqaren. Deg uzal akka, ma ass-agi, ma kan neḥku timucuha, arrac-agi sont pas intéressés parce qu'il y a autre chose à faire. Donc, c'est ça. Nekki, ula nekki, la ttruḥuɣ. Ttruḥuɣ parce que d'abord, c'est un ressourcement. Axaṭer di Lezzayer, on trouve pas le même climat. Ki teqqareḍ Lezzayer, trisiti, tout ça, puis di tmurt, ur nesɛi ara trisiti, donc timucuha, c'est un moyen de se retrouver dernier, se regrouper. Et puis, c'est pas toujours, dernier, mačči daymen i warrac imecṭaḥ. Imeqqranen, kif sɛiɣ 13 ans, acu, 14 ans, ttruḥuɣ. Et selleɣ akka timucuha, akka tafunast ibujilen, qui n'a pas pleuré derrière tafunast ibujilen, neɣ aɛeqqa yessawalen et tout ça, c'est des longs métrages, en quelque sorte, l'équivalent d'un long métrage cinématographique. Mais dernier, kul tamacahut tesɛa lmeɛna. Il y a toujours une morale derrière. Nekkni di tmurt n Leqbayel, la tradition, nekkni, abujil, nettqadar, nettugad ddnub, nḥemmel-it, nettɛuzzu-ten. Abujil ar ɣur-neɣ d taddart i d-yeskaren abujil, d taddart i yettɛawanen abujil, tettɛawan lwacul-ines. Donc, tafunast ibujilen, c'est à l'image de la morale, neɣ nekkni, de la société kabyle. Donc, abujil-agi yesɛa ddnub. Ma txedmeḍ-as lḥaǧa, ad k-id-yuɣal ddnub. Donc, lɣaci ttuggaden cwiya ddnub-nni, et tafunast ibujilen, justement, ad txeẓreḍ le fond-ines, c'est ça. Ad nzent akk, mais tafunast ibujilen ilaq ad s-tuciḍ. Donc, le jour ils ont décidé de la vendre et la manger, tout ça, abujil-nni, ccɣel, yeɛni, xedmen-as lemḍerra plus qu'il n'en faut. Et mbeɛd, il y a des répercussions après, qui disent la mort du petit, mi ara iruḥ ad yetteṭṭeḍ timmaẓagin, ma bnant i lqaɛa et tout ça. C'est alarmant, c'est effectivement très affectif. Je pense que ɣer ɣur-neɣ nekkni, tamacahut, c'est très éducatif. Je pense que aṭas i d, yeɛni, tefka, fkiɣ-d, yeɛni, voilà, fkiɣ timtilin amek ara nɛic di ddunit, comment vivre en société, parce que la société kabyle, ur nesɛi ara un règlement qui nous interdit, nesɛa la morale, la morale qui, nos parents nous surveillent, bac ad nili toujours ntabaɛ la morale n taddart, les règles de base, et cetera, qui les non-dits, tout ça. Voilà, dagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mais c'est merveilleux, voilà. Tanemmirt. Ad Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa d tamecṭuḥt kan ɣef wayen i d-nnan waytmaten-nneɣ akked yessetmaten-nneɣ. C'est vrai que le conte, ça éduque, tettmuddu, ssedhuyen arrac deg yiḍ. Tella yiwet lḥaǧa aussi, ur tettut ara belli zik tamurt n Leqbayel lluẓen. Donc ma teqqim lkanun, tikwal ad sen-teḥku tiqsiḍin, wakken ad ttun laẓ-nni, ad ruḥen ad ṭṭsen. Donc il y a ce point aussi. U bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet temsalt daɣen, elle est importante. Ilaq nekkni i dderya-nneɣ, kul tameddit ilaq ad neḥku tamacahut. Axaṭer nekk aql-i l'enseignement i lliɣ, ttwaliɣ ama di la maternelle, première année, ma yili akkagi, juste après la détente, c'est le moment du conte, ad ḥkun taqsiḍt. Donc, ils font des contes même dans l'école. Lukan d lebɣi, nekkni les écoles-nneɣ, même les écoles-nneɣ, nettawi arraw-nneɣ, ad sen-d-ḥekku, ama deg uxxam, ama anda nniḍen. Donc, le conte, c'est important pour l'élève, parce que on l'initie à certaines choses, s ttawil, s ttawil, ad ilmed aṭas n leḥwayeǧ. Ama d la morale, ama d imeslayen, ama d le langage nouveau, ama se poser des questions. Donc c'est important pour le développement de l'enfant aussi. Tanemmirt Karima, tanemmirt i wigad-agi akk i d-yemmeslayen, tanemmirt i Kif Qasem, nekk waqila ad d-rnuɣ kan deg wayen i d-nnan. Asentel-nneɣ ass-agi, lkam-nneɣ d timucuha. Neswejed-it-id i wakken imawlan i yesɛan arraw-nsen dagi d imecṭaḥ, ad rren lwelha-nsen ar waya. Timucuha, azal-nsent meqqer ayendin, ayendin. Nekkini cfiɣ-d, yemma tettɛawad-aneɣ-d yiwet ar snat tmucuha. Baba, akken nniḍen, yiwet ar snat tmucuha, ass-agi d tigad-nni i yeqqimen deg uqerru. Ma akka xedmeɣ akka ciṭ la recherche-agi-inu bac akken ɣef tmucuha, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ ayen nniḍen bla takarnit akken d-nniɣ lawli, ur zmireɣ ara, ur qqiment ara deg uqerru. Ma yella d tigad-nni i d-teḥka yemma, mazal-it ar ass-agi, ad ttɛawanent ɣef l'imagination, aṭas, aṭas, aṭas lecɣal i yezmer uqrur ad t-yelmed seg wannect-agi. Ṣafi, iswi-nneɣ ass-agi, tiɣri-nneɣ i yimawlan, ma yiwet tmacahut ad tt-issinen, simi tebda arma tekfa, ad tt-id-ttɛawaden i warraw-nsen, ad tt-ṭṭfen, ad teqqim, yerna aṭas n leḥwayeǧ ad tessemɣer deg wallaɣ-nsen. Tanemmirt. Yella kan yiwet n lḥaǧa daɣen, arrac ḥemmlen ad walin s wallen-nsen. Ata wagi, waqil livre n Aladdin, acu s-xedmeɣ? Kkseɣ-as les photos-nni, tugniwin-nni yellan, rriɣ-d kra tugniwin. Ata axxam, amcic, ifrax, isem-is akka, ifker, ad iwali, yerna ad isel, axaṭer akken neẓra tamusni n uqrur neɣ amdan akken ma yella, llan wigad ilemden s wallen, llan wigad ilemden daɣen s tisri, kul yiwen amek. Mi ma twaliḍ, yerna ad tesleḍ, tamusni meqqren ayendin, ayendin. Nekkni ass-agi, timlilit n wass-agi, i wakken ad nɛawen aṭas, aṭas imawlan. Twalam, nebɣa akk ad d-neḥku timucuha, aṭas, axaṭer necfa-yas-d, axaṭer seg wigad ɛzizen akka d-nenna lkanun, ma neqqim ɣur-s, ad seḥmun ifassen, ad iseḥmu wul, ad iseḥmu wallaɣ. Necfa ɣef lejdud-nneɣ, nekkini ur sɛiɣ ara jida, tijidatin-iw mmutent. Jeddi, ur cfiɣ ara. Yella xali Muḥend kan seg ad as-rreɣ tajmilt. Nettḥemmil ad nruḥ ɣur-s, akka nsel timucuha, ajeggiḍ ad ɣ-id-yukk d lebɣi, ad ɣ-tt-id-yeḥku yakk-nni. Akka wen-d-nniɣ, cfiɣ ɣef wayen i d-yeḥka yakk, a tamacahut i d-tenniḍ, cfiɣ fell-as, mais tigad n yemma akked baba, mazal-itt deg uqerru, ad t-id-iniɣ simi bdant en détail akken i yi-t-id-ḥekkun. Ṣafi, ass-agi iswi-nneɣ, neɣ tiɣri-nneɣ i yimawlan, ad ɛawnen arraw-nsen, ama s teqbaylit, ula s trumit, ad ten-yawen aql-aɣ di tmettiyin, neɣ amek ad iniɣ, di société, di tmura ibeɛden, ad issinen aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen. Karima. Uɣaleɣ d tamɣart n yizem, mi sen-teɛreq, ad s-inin anda tella. Terra-yaɣ-id, anda ara qqimeɣ tura, terra-yaɣ-id, teɛreq-iyi ula d isem-iw, ɣer tmucuha. Atan llan aṭas n warrac i yessewjaden iman-nsen ad ruḥen, semḥet-aɣ kan ɣas tlem di ṣṣut. Yettban ayen i s-id-smektaɣ imi d-ḥkam akk timucuha, bɣiɣ widak kan yesɛan zzher akken sɛiɣ nekk asmi meẓẓiyit, ad kan terfdem ifassen-nwen. Nekk asmi meẓẓiyeɣ, tella la télé, la trisiti, lameɛna kul tameddit ad d-tessers yemma lqaɛa i lemsuyar, acḥal, ad tesɣim, wa ɣ-d-ḥekku timucuha. Baba, asmi ara tili yemma truḥ ɣer xwali, nekkni mi ara terzef yemma, ur netteddu ara yid-s. Ɣur-s, ad teddum yid-i, tcewwlem, ad truḥem ad teččem deg tmeɣra, d lmuḥal. Ad neqqim ar baba, ad isers ifassen-is akka, ad ɣ-d-isgen wasi, wasi, yeɛni aṭas yid-neɣ, meɛna am akken win mecṭuḥen ad t-id-isers, ad ɣ-d-yeḥku timucuha. Tesɛa tameṭṭut ɛemmi, tḥemmel ad tessexleɛ. Mi d-tusa ad tqeṣṣer yid-neɣ, ad teqqim ad d-tini awen-d-awiɣ timucuha, meɛna anwa i yekksen awal i Buẓilen? Ala nettat i ɣer tsella. Ad ɣ-d-teḥku, ad d-tini cqarrweɣ-ken, win ur yettexlaɛen ara deg-wen. Ad ɣ-d-teḥku timucuha n win yemmuten, win d-iɛeggden ɣef uẓekka, kemm ara tessneḍ axaṭer taddart-nneɣ. Ad ɣ-d-teḥku timucuha i Buẓilen. Ulac win yellan meqqer deg twacult i d-yezzin, ur d-yeḥki ara kra. Wayeḍ akkin, ur ssineɣ ara timucuha. Ameɛna ad awen-d-ḥkuɣ kra n temɛayin akk i d-yesseḍsen. Ad ɣ-d-yawi ɣef Ǧeḥḥa, ad ɣ-d-yawi. Mačči neččur-d tacekkart. Dagi bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, nekki, ad d-iniɣ sɛiɣ zzher, ččureɣ-d tacekkart. Asmi kecmeɣ, bdiɣ leqraya, ḥesbeɣ-tent deg uqerruy-iw, sɛiɣ, ssneɣ azal n 20 n tmucuha. Nekkini nniɣ-as zik drus. Asmi d-usiɣ bdiɣ ḥettbeɣ, qqaren-iyi-d wa yessen snat, wa yessen tlata. Nniɣ-as nekkini ɣas 20 akk ur ṭṭifeɣ ara, ur ssawḍeɣ ad ṭṭfeɣ akk ayen d-ḥekkun. Ṭṭfeɣ-d kan akka kra kan. D acu, syin akkin asmi bdiɣ ttqellibeɣ deg wannar-agi, ufiɣ belli llant tidak yettemyekcamen akka ddnam akka. Tamacahut n Senyula, yella yiwen n lemtel diɣen neqqar-it, tinegmatin ticemmatin sa tmellalin n uzrem, semḥ-iyi. Tinegmatin ticemmatin sa, iban ɛyiɣ, sa tmellalin n uzrem. Anwa i tt-issnen tmacahut-agi? Sa tmellalin n uzrem. Nekni zik neqqar, nekk asmi d-kkreɣ neqqar kan tinegmatin ticemmatin. Armi d-gmiɣ akka cwiya, i ssneɣ aḥric-agi wis sin, sa tmellalin n uzrem. Tin i d-yeqqar, a bu idrimen, a bu idrimen. Nekk ad wen-d-iniɣ, xaṭer ẓriɣ ttemxalafent. Nekkni ur neqqar ara deg-s, meɛna akken win yebɣan ad tt-id-yawi, nekk, ẓrewt kan. Llant, xaṭer ɣezzifit, tigi d timucuha-nni ɣezzifen akken. Tamacahut i ḥemmleɣ, i ssexlaɛeɣ s-yes, win iḥemmlen ara timucuha, tinna diɣen n Mḥend bu Tkercett, neɣ Mḥend Belɛegguc. Tigi d igerrujen, ɣezzifit armi bezzaf, ad izger i sebɛa idurar, adrar tzizwa, adrar tweḍfin, adrar izerman, ad d-tinim ɣezzifit, meɛna win ara tent-yissinen tigi, kkes d acu ur yettissin ara deg-sent. Ula d awalen-agi neqqar akka ruḥen-aɣ, llan. D idurar ara ten-id-ḥesben, d iɣersiwen, d ayen yellan akk deg tmurt n Leqbayel, ɣas ulac-it tura, bedren-t-id. Wa d-bedren daɣen assaɣen, les relations yellan gar watmaten, gar tyemmatin, xaṭer tagi Mḥend Belɛegmuc yehder-d ɣef aklan. Ɣer taggara, akli-nni yuɣal d ameddakel-is. Anamek-ines, ɣas neqqar-d c'est une société très hiérarchisée, mais elle n'empêche pas de passer d'une place à l'autre, s wacu? S les actions-ines, s wayen yexdem yiwen. Iɛawen-it, ismenɛ-it-id deg lmut, yuɣal d ameddakel-is. Nekki timucuha, c'est dans ce sens-là que je les apprécie. Fkiɣ-awen cwiya testeɛfam, ahat yella win i d-yewwin akka tamacahut ar uqerruy-is, neɣ asefru, neɣ. Karima, zemreɣ ad d-iniɣ tamacahut i d-tebdreḍ, mais Asnes. Abrégé. Abrégé. Tḥemmlem timucuha abrégé? Yalla. Nekki ḥemmleɣ ad iɣzifent, wa ddun akk isefra yellan deg-sent, wa ddunt akk tmucuha. Tamacahut. Axa, ḥsibeɣ-ken tamacahut. Ihi, macahu, Rebbi ad tt-yesselhu, ad tt-igerrez amsaru. Ass-nni, d yiwet n tmeṭṭut, tezweǧ, tɛawed zzwaǧ, tesɛa yelli-s deg uxxam-nni amezwaru. Umbeɛd akkenni, mi tedda akkenni, yuɣ-itt urgaz wis sin, tesɛa yid-s dderya daɣen. Ṣafi taqcict-nni tusa-d am akken d tarbibt. Ass-nni, arrac-nni nniḍen, arraw n baba-s, zehhun gar-asen, lehhun, teǧǧa-tt di ṭṭerf. Dɣa ass-nni tenṭeq tenna-yas: "A yemma, awi-d tasekkurt, ad leɛbeɣ yid-s, ad urareɣ d tsekkurt." Dɣa yenna-yas, mmi-s n sanda wa tasekkurt, yenna-yas baba d aṣeyyad, yettruḥ ad iṣeyyed, yenna-as ad yi-d-yawi tasekkurt i lexla. Dɣa tessuter-as ayagi, yenna-yas aha, ad s-d-awiɣ tasekkurt, ameɛna limer ad s-truḥ, anda tensa ad tensemt. Ur tt-nejmaɛemt ara s axxam, ha? Amek? Dɣa akken taqcict-nni tetturar tsekkurt-nni, umbeɛd tesrafeg. Dɣa tebɛet-tt, tebɛet teqcict-nni, tedda yid-s yemma-s. Leḥḥun tiẓgi, tettak-iten tiẓgi, armi d-iɣli ṭṭlam. Dɣa uyen sufella n ttejra bac ad nsent. Netta ddaw ttejra-nni d axxam n, qqaren d axxam n lewḥuc i d-qqaren. Ttɛicin akk dinna lewḥuc n teẓgi. Tella yiwet d tawtult, d tin ad asen-iqeddcen i lewḥuc-nni. Dɣa mi akken, armi d-iwweḍ yiḍ, taqcict-nni, ttuɣ belli llan détails-agi. Tebɣa, elle veut faire pipi. Tebɣa ad tger aman n tasa. Dɣa tenna-yas yemma-s, a yelli, aql-aɣ nnig uxxam n lewḥuc. Tenna-yas, limer ad tegreḍ aman n tasa dagi, ad qudren, ad ɣ-faqen, ad ɣ-ččen. Dɣa teqqim, tuɣal teqqim, teqqim, tuɣal tenna-yas, qqaren di tmacahut-agi, d-qqaren termigi s xamet, qqaren-as bezḍ-d, bezḍ-d, ça fait pipi. Tenna-yas bezḍ-d s ameẓẓuɣ-iw. Dɣa tenna-yas, awah, ayi. Teqqim, leḥḥunt akken deg yiḍ, armi d-qqimet akken teṣber, teṣber, teṭṭef iman-is, tuɣal ur teṭṭif ara iman-is. Dɣa tenna-yas, ya nniɣ-am a yelli, bezḍ-d s aqemmuc-iw. Dɣa taqcict-nni tenna-yas, awah, ay amek ara bezḍeɣ s aqemmuc-iw. Armi akken dɣa yewweḍ-d yiwet akken n tallit ur tezmir ara ad teṭṭef iman-is, dɣa tenna-yas, ih a yelli, bezḍ-d s arebbi-inu. Mi kan i tger i waman tasa-nni deg urebbi-ines, tquder yiwet n tmiqt kan i iqudren, tewweḍ, tezga-d ɣef cclaɣem n waɣzen. Dɣa yenna-yas, amek akka, yekkat ugeffur, iceggeɛ-d, cukkeɣ d uccen i d-iceggeɛ, yenna-yas, ruḥ, sefqed kan amek. Iffeɣ-d, nessexdam daɣen les expressions empruntées si taɛrabt. Iffeɣ-d wuccen, mi d-yuɣal, yenna-yas, ṣṣeḥḥet werwat, aman bat bat. Akka ɣ-t-id-ḥekku jida tura. Ça veut dire qu'il faisait, ulac ageffur. Ah, dɣa yenna-yas, ihi d acu yellan nnig uxxam? Iceggeɛ-d taweṭṭuft. Ad tessefqed d acu akka, mi d-tuli akkenni, teɛfes-itt tmeṭṭut-nni, tenɣa-tt. Rǧan ad tuɣal armi ulac. Ceggɛen-d, ẓriɣ acu d-ceggɛen, ttuɣ, surfet-iyi, d azrem. Ihi, mbeɛd akken atan iɣḍel-itent-id ɛelqa di snat. Dɣa lewḥuc-nni amek i xedmen, nnan-as tura ad nečč tameṭṭut-agi, ad nernu yelli-s. Tenṭeq-d tewtult-nni. Tenna-yas, nekkini acḥal-agi nekk awen-iqeddcen, get-iyi udem, ǧǧet-iyi-d taqrurt-agi, nekkini cihwaɣ-tt-id, taglimt-is leqqaqet, bɣiɣ ad tt-ččeɣ, tin i bɣiɣ d amur-iw. Dɣa nnan-as, aha ihi, dɣa ččan tameṭṭut-nni meskint. Umbeɛd taqrurt-nni teggar-d, teḥder-itt tewtult-nni. Armi d ṣṣbeḥ mi d-kkren, tuɣal, mi d ṣṣbeḥ mi d-kkren, ffɣen lewḥuc-nni, ruḥen uɣalen ar teẓgi, ffɣen ar teẓgi. Tenṭeq-d tewtult-nni, tenna-yas, ruḥ a yelli, fkiɣ-awen deg wawal, surfet-iyi, ttuɣ le détail-agi, ttuɣ annect-agi, tella tmeṭṭut-nni, tella s tadist. Dɣa mi akken i tt-id-ɣeḍlen akkenni, tenna-yas, ǧǧet-iyi-d taqrurt-agi akked wayen yellan deg uɛebbuḍ-is. D aqrur, donc d yemma-s n teqcict-nni. Umbeɛd, mi akken i kkren lewḥuc-nni ṣṣbeḥ, ffɣen ar teẓgi, tefka-yas gma-s-nni i teqcict-nni, tenna-yas, ruḥ, tenna-yas, ruḥ rwel, tenna-yas, awi yid-m gma-m-agi, ṛebbi-t. Tefka-yas iɣsan n yemma-s, tenna-yas, mi tḍalleḍ i teẓgi, mi tḍalleḍ i teẓgi, smecḥ-as seg wadif-agi n yiɣsan n yemma-m akken ad yennerni, ad yimɣur. Dɣa xedment akkenni, tleḥḥu, tleḥḥu, armi d yiwen wass, tettṛebbi mmi-s akkenni, gma-s akkenni, armi d yiwen wass tufa taqbuct ugerruj, agerruj, acu yakk yellan deg-s. Dɣa tenṭeq ɣer gma-s-nni, ma meẓẓiy, tenna-yas, win ak-yefkan tagerrujt n yedrimen akked d lwiz, acu ara txedmeḍ yis? Tenna-yas, ad d-aɣeɣ tiẓidanin. Tenna-yas, ihi ruḥ, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Tkemmel tettṛebbi deg-s, tettṛebbi deg-s akkenni, armi d-yewweḍ yiwen wass, tenna-yas, i win ak-yefkan tagerrujt, taqbuct ugerruj, acu ara txedmeḍ yis? Tenna-yas, tazwara irkelli ad zewǧeɣ, ad geɣ axxam. Tenna-yas, ihi lferḥ-iw s gma tura meqqer. Tefka-yas taqbuct-nni, i s-teḥrez, izweǧ, yewwi-d tameṭṭut s axxam, gan axxam akkenni jmiɛ. Armi d yiwen wass, tteffɣent akken ar lexya, tmeṭṭut-nni akked yan gma-s. Tteffɣent. Umbeɛd, gma-s-nni iṛebba tasa-s, même netta iṛebba tasa-s ɣef weltma-s-nni. Tebda teqcict-nni tettasem, tettasem amek akkenni, nehni i yellan gar gma-s akked weltma-s. Dɣa tenṭeq yiwen wass, tenna-yas, weltma-k-agi, ad tt-tawiḍ ɣer teẓgi. Aha, semḥet-iyi, atan surfet-iyi. Ruḥent ɣer teẓgi, dɣa tebɣa ad tt-tneɣ. Ruḥent ɣer teẓgi, leqḍent, ruḥent ad leqḍent, akka d tafsut akka am yawan-agi. Ruḥent ad leqḍent timellayin. Dɣa taqcict-nni tufa timellayin n tsekkurt. Ma d yan gma-s-nni temmeɣ ɣef tmellayin n yezrem. Dɣa tenṭeq fell-as, tenna-yas: "Ḥader, tidak-nni d timellayin n yezrem." Tenna-yas: "Ala," tenna-yas, nettat teẓra belli d timellayin n yezrem, tenna-yas: "Ala, d timellayin n tsekkurt ur yettigi." Tenna-yas: "Nekkini nniɣ-am ad tt-id-nḍebber aqerruy-im." Dduklent-d akken s axxam, kul yiwet terra timellayin-is di tkasrunt-is weḥd-s, as-wwent-d, mbeɛd akken i yiwet kan akken tali tenṭeq, tenna-yas: "Ffeɣ kan, wi kem-d-issawalen." Teffeɣ teqcict-nni, tinna tbeddel timellayin, tbeddel-asent amkan. Umbeɛd taqcict-nni mi d-kecment akken, temmeɣ ad tečč timellayin-nni, tɛeggen-as, tenna-yas: "Ḥader kan, tigani d timellayin n yezrem." Tenna-yas: "Ur tafeḍ ara tamussni." Tenna-yas: "Nniɣ-am timellayin n tsekkurt ur yettigi." Nettat teẓra acu texdem. Dɣa taqcict-nni truḥ tečča timellayin n tsekkurt, ma d taqcict-nni nniḍen, weltma-s n teqcict-nni, tečča timellayin n yezrem, ur teẓri. Iɛedda lweqt, iɛedda lweqt, fruxen izerman deg uɛebbuḍ-is. Mbeɛd yebda uɛebbuḍ-is yettnerni. Tenṭeq ass-nni ar s argaz-is, tenna-yas: "Weltma-k-agi d acu yellan deg uɛebbuḍ-is?" Dɣa yenna-yas: "Awa, amek akka tura?" Yenna-yas: "Deg uxxam i tettɣimi, ur tezwiǧ, amek akka acu yellan deg uɛebbuḍ-is?" Yenna-yas: "Tura ma ur d-iyi-tumineḍ ara," yenna-yas, "tameddit-agi ma ad tkecmeḍ, ini-d, nwiɣ d acu yellan deg uqerruy-iw, wa i d-yinin, teqqarem akka ad d-iniɣ, ccɣel, regardez l'époux, c'est la dépôt." Dɣa tenna-yas: "Nekk ad d-neṭqeɣ ad k-iniɣ ɛyiɣ." Dɣa tenna-yas: "Weltma-k iban kan ad d-tenṭeq ad d-tini ad k-tini rwaḥ, a gma." Dɣa yeqqim d Ɛli wid d-iqqaren ad d-irayen, wa i d-irayen, wa i d-irayen, wa i d-irayen. Dɣa tameddit-nni yewweḍ-d wa i d-irayen, yewweḍ-d tameddit-nni, tenna-yas, inṭeq-d, yenna-yas: "D acu yellan deg uqerruy-iw, ugadeɣ ad iyi-ttilkin." Dɣa tenna-yas, yenna-yas: "Anta ad yi-d-iran deg-kent?" Tenṭeq tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Awah, nekkini ɛyiɣ, ur zmireɣ ara." Tenṭeq weltma-s-nni, tasa tamcumt, awal d-newwi ɣef tasa zgelli, tenna-yas: "Iyya-d a gma, i d-teǧǧa yemma, nekk ad ak-d-iran." Mi yessers akken aqerru-is ɣef tɛebbuḍt-is, iḥulfa d acu yettḥerriken akken deg uɛebbuḍ-is, dɣa yumen lehdur-nni n weltma-s, tmeṭṭut-is. Dɣa mbeɛd akken yesḥassef meskin, yesḥassef, meɛna yewwi-d lḥal ad ixdem kra. Dɣa tenna-yas: "Ihi azekka ad tekkreḍ tafejrit, ad tawiḍ ɣer teẓgi." Tenna-yas: "Ur truḥeḍ qbel, ad s-tɣazeḍ tasraft." Tenna-yas: "Mbeɛd mi tekfiḍ aɣizi n tesraft-agi, ad s-tawiḍ ɣer teẓgi, ad tt-in-teǧǧeḍ dinna, ad tt-tḍeggreḍ ɣer dinna, ad tt-in-teǧǧeḍ." Dɣa iɣaz tasraft, yewwi weltma-s, teffeɣ yid-s ɣer lexyal ad d-awin, ad zedmen isɣaren. Ass-nni yeǧǧa-tt, wwḍen armi d tama n tesraft-nni, iḍegger-itt ar daxel. As-d-tessawal, yenna-yas: "Qqim kan dinna." Iruḥ-d, yuɣal timendeffirt yettru. Nettat, tameṭṭut-nni teqqim dinna di tesraft-nni, tewqeɛ dinna acḥal d ass. Armi d yiwen wass iɛedda-d yiwen, qqaren d mmi-s ugellid. Mmi-s ugellid. Yesla-yas tettru ar daxel n tesraft-nni. Yenna-yas: "Acu akka i kem-yuɣen?" Teḥka-yas-d. Yenna, dɣa yessukkes-itt-id syin, mbeɛd yewwi-tt s axxam-is. Iruḥ s amɣar azemni, toujours yella umɣar azemni di teqsiḍin. Iruḥ s amɣar azemni, icawer-it. Yenna-yas: "Ihi tameṭṭut-agi," yenna-yas, "cečč-as aksum amerɣan." Yenna-yas: "Ameɛna yemma merriɣ, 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 armi ur tezmireḍ ara ad teččeḍ." Yenna-yas: "Umbeɛd, cedd-itt seg iḍarren-is, err aqerru-s d akessar, ayen yellan deg uɛebbuḍ-is ad d-iban." Ur ilaq ara, lukan d yessi i yellan dagi i d-tewwet, ilaq ad tt-tẓer awal. Ḥkun-d, yenna-yas: "Zlu-yas ikerri fi yuɣal weglim d tassemt. Teččar-it d lemleḥ alamma ur tezmireḍ ara ad teččeḍ. Cečč-as, nettat ad tettak teqqar-k-id asuɣ, teqqareḍ ara, umbeɛd alamma yejreḥ-d yimi-s. Mi tekfiḍ akken ad tt-tɛellqeḍ ar ufeggag, ad s-terseḍ tarbut n waman, wa tekkateḍ deg-s, wa tekkateḍ deg waman-nni, wa tekkateḍ deg waman-nni." Atan ihi, tanemmirt-im a Karima. Dɣa, atan, mbeɛd akken mi tt-iɛelleq akken seg iḍarren, bdan iman izerman ad d-ɣellin, ad d-ɣlin ar tbaqit-nni n waman i s-d-ihegga. Akkenni, armi d ayen i d-yekfa akk wayen yellan deg uɛebbuḍ-is, dɣa tameṭṭut, yenna-yasent i tid iqeddcen akken ɣur-s, yenna-yasent, cucfent-as, cucfent-as, dɣa teɛǧeb-it, mbeɛd yuɣ-itt, yeǧǧa-tt ɣur-s d tameṭṭut-is. Ileḥḥu zzman, ileḥḥu, mbeɛd tesɛa dderya. Ass-nni, tnujjaɛ-d ɣef gma-s, tebɣa ad tẓer lexbar-is. Dɣa tweṣṣa arraw-is, tenna-yas tameddit-agi ma ad d-ikcem baba-twen, init-as ad nruḥ, ad nbeddel ssqef, ad nruḥ ad nẓer xwayt-nneɣ. Umbeɛd, yenna-yas, ma ɣas ad wen-d-yini ur tesɛam ara xwayt-nwen, init-as ad neffeɣ, ɣas yakk ad nbeddel ssqef, ɣas yakk ar lǧameɛ. Ruḥ tura akkenni, nnan-as akken i warraw-is, dɣa iserreḥ-asen, ɣaḍen-t warraw-is, mi akken ad t-ttḥawaten akkenni, dɣa yenna-yas, ruḥet ihi azekka, serrḥeɣ-awen. Dɣa tameṭṭut-nni mi tekker ṣṣbeḥ, tersa yakk ičelwiqen akk, terra iman-is d tameɣbunt, neɣ d taɛeṭṭart, i neqqar, d taɛeṭṭart. Terra iman-is d taɛeṭṭart, tersa yakk ičelwiqen, tersa ayen tufa akkenni, truḥ. Truḥ armi d taddart-nni ideg teǧǧa gma-s, tesṭuṭeb ɣef tewwurt akked warraw-is, tenna-yas, tin n Ṛebbi. Dɣa temmeɣ yan gma-s-nni, tefka-yas-d taḍellaɛt n yirden. Mi as-tt-id-truḥ as-tt-id-tesmir akken, texdem s ttaɛmut, tserreḥ-asen i yirden-nni, nɣin di lqaɛa. Dɣa tezga telqeḍ-iten yiwen yiwen armi d-iɣli ṭṭlam. Mi akken d-iɣli ṭṭlam, tenna-yas, ad ɣ-tessensem. Ad ɣ-tessensem, ahan d tameddit, dɣa yenna-yas gma-s-nni, netta yuɣ lḥal yennejmaɛ si lexyar, yenna-yas, d tameṭṭut d warraw-is, amek ara ten-neǧǧ akka, ad ten-nessens ass-agi. Qqimen nsan, nettat yuɣ lḥal tweṣṣa arraw-is, tenna-yas, tameddit, mi nečča imensi, mi neqqim ar lkanun, ḥawet-iyi ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut a bu idrimen, a bu idmimen. Dɣa mbeɛd akkenni, arraw-nni-ines tweṣṣa-ten, ṣafi xedmen ayen akken i sen-d-tenna. Mi d-iwweḍ akken yiḍ, nnejmaɛen akk akken ar lkanun, nnan-as, a yemma, ḥku-yaneɣ tamacahut, a bu idrimen, a bu idmimen. Tkumaṣi ma tmeṭṭut-nni tḥekku-d tamacahut. Dɣa d-uɣal ɣer-s awal-nni d-nnan, ttegguran d lemtul, sɛan l'origine, atan dɣa yemmekta-d yiwen lemtel. Winna ma neqqar ad tessebleɛ tmurt. Ma yiwen il est gêné, ccɣel yenneḥcam deg wayen yexdem, ad d-iniḍ ad tessebleɛ tmurt. Alors, taqsiṭ-agi, yella deg-s lemtel-agi. Tura mi tkumaṣa yan gma-s-nni, weltma-s-nni, tḥekku-d tamacahut-is, wagi d-nniɣ ad t-id-swezyeɣ, parce que normalement di tmacahut-agi d-ɛawdeɣ akk kullec, ad d-iniḍ tella yiwwas yiwet n teqcict, ayen akk d-ḥkiɣ, ad d-iniḍ ciṭṭaḥ, après ad d-iniḍ a bu idrimen, a bu idmimen, a mmi. Taqcict-nni truḥ as tsekkurt, a bu idrimen, a bu idrimen, a mmi, tetbeɛ-tt nettat akked yemma-s, nettat nnig, sufella n ttejra, a bu idrimen, a bu idmimen. Nettat tinna tleḥḥu di tmacahut-is, gma-s-nni tessebleɛ tegnit, tessebleɛ, tessebleɛ, armi d-teggra kan teččamart-is, dɣa temmeɣ fell-as, teqleɛ-itt-id, tesseftuts-itt akkenni, tesseftuts-itt d aɣebbar, tḍegger-itt ar lkanun-nni, tejmeɛ-d arraw-is, dɣa tekfa tmacahut. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Surfet-iyi, ma yella wacu ixuṣṣen. Cukkeɣ yezmer ḥala nnuda-k i izemren ad d-nini tettfak akken nniḍen, neɣ ala? Wagi d asiwzel, ha? Tanemmirt, a Ḥasan. Timucuha-agi merra, llant tigad yuran. Llant tigad yuran s teqbaylit, neɣ skelsent-tent, enregistré s teqbaylit, neɣ llant tigad s teqbaylit, am tektabt n Belɛid At Ɛli, Les Cahiers de Belɛid, aṭas n tmucuha i yura, yura-tent s teqbaylit, ssufɣen-tent-id, Les Cahiers de Belɛid. Tura han ɛawden-asen tira, melmi kan waqila l'édition-nni n Remḍan Ɛecab, ssufɣen-tent s tira-agi tamaynut, tajdiṭ. Llant tmucuha nniḍen i d-yeffɣen daɣen urant s teqbaylit-agi-nneɣ. Llant tmucuha-nneɣ uran Iṛumyen. Llan uran Iṛumyen, ẓriɣ, llant kra dagi, contes kabyles, contes kabyles, llan wigad yuran s tṛumit taqbaylit neɣ s tṛumit kan. Ṭawes Ɛemṛuc, tura akk timucuha, tigad i tecfa, tigad i tḥemmel, tura-tent-id s tṛumit, ur tent-id-tsedda ara s teqbaylit. D acu, lhant i warrac-nneɣ. Akka, ayen akken i nebɣa, la morale-nni yellan daxel, mazal-itt teqqim daxel. Iḍelli kan, Ḥasiba tmeslay-d ɣef Apulée, ɣef wayen yura Apulée, Psyché. Tamacahut-nni tḥekku-d akkagi kra n tegnatin n tmacahut, tesmektay-d tamacahut n Wenẓar. Yella tamacahut n Wenẓar, ma tessnem-tt, tettmeslay-d ɣef teqcict, ttekni ugellid, agellid bac ad yefk aman u kullec, tugi, bɣan, umbeɛd kan tuɣal teqbel. Cucfen-as deg wasif. Taqsiṭ-nni ma teḥku-tt-id akkagi, nekk ad steqsiɣ imiren, wi tefka tezwit ad steqsiɣ. Neɣ bɣiɣ ad ẓreɣ tura ma yella Apulée-agi yura tamacahut, neɣ tella meqbel, yerra-tt-id d tira, neɣ d netta i d-yesnulfan tamacahut-agi n Wenẓar, neɣ kra n tegnatin yellan deg Wenẓar. Donc, wigad yebɣan ad issinen timucuha, neɣ ma tektabin, neɣ ad nruḥ ɣer temɣarin-agi-nneɣ, wigad yessnen, wigad yessnen. Ur ttseḍḥit ara, arut. Akka, c'est l'écrit qui reste. Apulée, Apulée, acḥal agi fell-as, 20 n leqrun-agi fell-as, ur t-nessin ara, ikan ur yura ara. Ɣas akken yura s tlatinit. Apulée, win mmi-s, Juba II, ur nettissin ara belli yura. Ɣas akken yura s tegrigit. Ih, Belɛid At Ɛli, c'est grâce au Père Blanc. Ufan-t yeɣra, yessen, nnan-as arǧu awi-aɣ timucuha-inek, yura-d timucuha, yura-d des nouvelles-ines netta, isefra-s. Donc, ur ilaq ara ad nettḍeḥḥi ad d-nini ur nessin ara ad naru, neɣ ur nessin ara ad naru, llant les écoles, llan iɣerbazen ad teɣrem, llan wigad yessnen. Ur ssineɣ ara ad aruɣ, ad s-fkeɣ i Mass Hwaẓar, ad s-iniɣ, ax, nekk ad d-skelseɣ kan, ax aru-t akken tebɣiḍ. Akken ad d-yeffeɣ. Donc, tura ulac, ur nesɛi ara une excuse, ulac tifukal. Bac akka d-nini ur nessin ara, ur nezmir ara. Sekles, ad d-ḥkun wiyaḍ, ad refden wiyaḍ. Ilaq-aɣ ad naru. Win bɣan, ma nebɣa ad nseddu idles-agi-nneɣ i warraw n warraw n warraw-nneɣ i d-afen, ilaq ad naru tura. Mačči azekka, mačči ad s-iniɣ arǧu qabel, asma stufuɣ, neɣ asma sɛuɣ la retraite, ha? Ma yili retraite ad nesteɛfu, imir, non. Aru kul ass ttaru. Ttaru un quart d'heure, 15 minutes, 30 minutes. Ilaq ad naru. Tanemmirt. Tanemmirt i kunwi. Win yesɛan kra ad t-id-yini wala xas. Tagi, hir kettreɣ awal, ḥawleɣ aṭas n wawal. Jamais aṭas. Aṭas i nessusem. Ouais, c'est vrai. Win yettḥawalen awal deg lhemm-is i yettnawal, akken qqaren. Acu bɣiɣ ad d-rnuɣ nniḍen, parce que yenna-d ad d-leqqmeɣ awal n Naṣer. Nekk i qqaren s teqbaylit, d aleqqem. Ṣaḥit. Ad d-leqqmeɣ, aḥyu, lḥaya d taɛrabt, nekkni aleqqem d taqbaylit. Yella, effectivement, llan des contes, acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, en fait, llan des contes d iqdimen, anonymes, mais llan aussi imdanen i d-yesnulfun le conte, parce que le conte, il faut pas oublier que c'est un genre littéraire à part entière. Même wiyaḍ, llan timucuha yettwarun yakan, llan lɛibad yesnulfuyen timucuha, yakan kan nessen-it d ameddakel-iw nekkini, Akli Kibayli, yettɛicin deg Lalman. I yura, netta yesnulfa-d timucuha deg zik, deg ɣilla, avant de savoir acu ixeddem exactement, deg ɣilla, c'est timucuha tiqdimin i yura, mais finalement netta yesnulfuyen. U timucuha-agi, c'est une passerelle aussi, ça c'est très important, vers la littérature-agi écrite. Parce que Dda Akli-agi, Dda Akli Kibayli, je lui donne entièrement raison, yeqqar-ak belli wigi yettarun ungalen, neɣ les romans s teqbaylit, s'ils se coupent entièrement du récit-agi oral, ils n'iront nulle part, ur sɛan wara ten-yeɣren. Parce que tamacahut, Leqbayel, tamacahut, elle est inscrite dans nos gènes, même si c'est un peu exagéré. Tekcem dans les gènes-nneɣ. Donc, tekcem dans les gènes du monde entier. D'ailleurs, le storytelling, c'est ça. Amdan, ur d-yesmeḥsis ara, ḥku-yas, juste bdu ḥku-yas taqsiṭ. Ama qu'il soit d aṛumi, d arusi, neɣ d aɛrab, juste bdu ḥku-yas taqsiṭ, ad d-icɛel allen-is. Quelle que soit sa culture. Leqbayel, c'est pareil. Yella Ɛmer Cqa, ẓer ma yella wi, balak, llan mxalafen yismawen anda llan. Ha? Ɛmer Nefs d wayeḍ. Tella tayeḍ n Ɛmer. Yella yiwet, tella yiwet qqaren-as, iɛǧeb-iyi isem-agi, parce que c'est un petit peu original. Taddart yessedha ufrux. Qqaren-as sin yismawen, qqaren-as Melwerd neɣ Taddart yessedha ufrux. Tis rebɛa, Tadyant n ugellid, yella xemsa, Mqidec. Mqidec d Ɛmer Nefs, c'est la même chose. Yella tis setta, Baba Inuba, twassen daɣ. Yella Ɛelwac d Wulac. Bon, Ɛelwac d Wulac-agi, je m'arrête un petit peu fell-as. Parce que nekkni s Leqbayel nḥemmel ilaq ad yili lmeɛna et tout, mais il faut pas oublier le divertissement. D lɛibad i nella, on a besoin de rire, on a besoin de rigoler tikwal. Ɛelwac d ulac-agi, ma tesleḍ la première fois, tettaḍsaḍ alamma thelkeḍ. Parce que tesseḍsay, effectivement. Sɛiɣ-tt dagi d tamecṭuḥt, mais illa Muḥ Lebɣel, illa Ɛelwac d ulac, Afrux n Uyamun, Lqid n tlawin, llan wid ibeddlen aqcic s ugerfiw. Tagi daɣen, parce que nekkini jemɛeɣ-d kra d Ǧahel Micli akked Meqleɛ, mačči aṭas n les anthropologues, les ethnologues qui ont travaillé sur le conte, balak Micli, peut-être Micli, lǧiha n At Mangellat, oui, mais lǧiha n At Buyusef, lǧiha-nni akin, mačči aṭas i ixedmen sur le côté-nni, xwali n dinna, j'ai eu de la chance. Donc, wid ibeddlen aqcic s ugerfiw, wigi d Micli, lǧiha-nni, illa Belɛejjuṭ d Tteryel, tettwassen. Tafunast igujilen, version kabyle, tettwassen. Llan daɣen Imeṛṛukiyen sɛan tafunast igujilen, temxalaf ciṭṭaḥ, mais isem-is tafunast igujilen, sɛiɣ-tt aussi. Illa bu tkercett, ẓer wid ad ɣer Karima. Illa yiwet, tis 18, bu ccemla, neɣ taqendurt iceṭṭḥen weḥd-s weḥd-s. Très magique. C'est-à-dire, isem-agi-ines, ça veut dire, ça dit quelque chose. Qqaren-as soit bu ccemla, c'est-à-dire, tikwal ttaken-as sin yismawen. Llan wid s-yeqqaren bu ccemla, nekkini j'ai repris les deux bac akken. Ajeǧǧig ireqqen i s-qqaren. Nekkni neqqar-as bu ccemla, neɣ taqendurt iceṭṭḥen weḥd-s. Agellid n At Cebbaḥ, illa Meḥduq. Neɣ, voilà, tagi daɣ tesɛa sin yismawen, j'ai gardé les deux. Illa Meḥduq neɣ ccerṭ n uzemraq n wallen. Parce que tagi, il faut savoir belli Leqbayel, il y a un personnage, azemraq n wallen-agi, neɣ l'homme aux yeux bleus, il est bizarre. C'est vrai, il est bizarre dans le conte kabyle. C'est quelqu'un qui demande des choses extraordinaires. Je me demandais, même, est-ce que si ça n'a pas quelque chose à voir avec la colonisation romaine, là. Parce que Meḥduq-agi, mi ara yaweḍ ɣer uzerqaq n wallen-agi-nni, il va lui demander des choses extraordinaires. Ad yesɛeddi tayuga f ṭṭaq, lemwaɛen daxel tzuliɣt, ḥacakum. Voilà. Illa yibki d inebgi n Rebbi, tagi lǧiha n Micli. Tagi c'est un personnage d ameddakel, d ibki akked inebgi n Rebbi. Inebgi n Rebbi, c'est un vagabond. Donc, d imdukkal. Illa amcic aṛumi-agi daɣen, di lǧiha n Micli aussi. Amcic aṛumi. Amcic. Illa bu tḥila, illa Mḥemmed At Selṭan, Zelgum, wi s-iqqaren Selyuna, mmi-s ugellid. Voilà, d tigi i yellan. Sɛiɣ-t akk dagi, tigi, wigi c'est le sommaire des contes akk i d-jemɛeɣ dagi, la tid, illa Ɛeqqa yessawalen. Ouais. Yezmer lḥal. Parce que ça fait longtemps, aṭas-agi tura ɛeddan 10 snin-agi. Donc, ouais. Peut-être un peu hors sujet, juste, tella une application, tura aql-aɣ d tallit n l'internet, la technologie. Tella une application HCA, isem-is Azul s tmaziɣt. Donc c'est de l'alphabet, xedmen agemmay, donc iɣersiwen, les fruits, légumes s tmaziɣt. Par exemple, ad txedmeḍ akka, aɣersiw. C'est tafunast, donc ad yaru. Tafunast. Pour les enfants. Kra kan iluɣ. Sur Google, là, c'est gratuit. Là, donc, là, lxeḍra, par exemple, Smaḥ, bdan tettuɣ iman-iw. Donc tesɛa agguren, les mois, yennayer, tout ça, tesɛa ussan, les jours, donc tesɛa les saisons, tafsut, anebdu, et cetera. Initen, les couleurs, azeggaɣ, azegzaw, et cetera. Iɣersiwen, Hannibal, les chiffres, uṭṭunen, et que l'alphabet, avec des mots. Donc l'alphabet, par exemple, le A, il a le A, après il a le mot qui est A, il commence par A, il a le B, et cetera. Donc voilà, c'est une application gratuite. Une application qui est aussi sur Apple, non, juste, Je pense les deux. Les deux. Enfin, c'est Apple, mais là, je pense que pour les deux. Habituel. Voilà. Non, non, azul, azul. Azul, c'est nouveau, même pas une année, hein. Voilà. Voilà, c'est tout. Enfin, oui, ass-agi Mass Nurdin Rami, d axeddam. Encore une fois, même la fédération d ixeddamen, d ixeddamen akk, on est des bénévoles. Donc, akken i d-tenna Mass Ḥasiba Sgelli, il y aura d'autres événements. Xaṭer tout le mois.